lo cual está sucediendo ahora aquí, cubredes fra de parte body terra, caminda está trechando e pipa nan, e rioleren e leiding nan, cut eigenlijk bono po mira. E trabao e está canando gewoon on schedule, según me comprender de mi servicio nan. Anto banda de sei, nos a decidi, después cu, me estaba haciendo una conversación cu demo y diferente actor nan den punda, cu, en todo caso, e parte arriba de Bredestraat, pa nos vai treche in el momento ki, e ingeniería a tomar lugar dor de mi servicio nan de VVRP, e esse da bike é da direita, pero tem o mesmo tempo que tá acaba que trabalho na bola de terra, que me não tá bike custa mais tempo para o meco esse zoom de cruise ships abre e te chão tá para inteiro trabalho tá claro. Então de quadro aqui meu serviço abin dos VVRP abin da papi, por exemplo, com taxista nan turbos abin da atender e problema de parqueamento de punda que me nanta trajando un cos total anto ma pidi nan tambe pa de dia nan guta bini pa pone intera informacion aki de una manera sistemático pa baia foco nia tambe pa duna informacion pa nos sa, nos pueblo, nos comerciante nan sa, da kiko precis nos sta haciendo. Que men, ahora que tiene trabajo de pautera, tan ten que trabajo de tomando lugar, lo derecha, riba terra tambe, di brede strat. Ok, e trabajo baudi terra, no tampoco no ta clara ainda ore? E trabajo baudi terra, según ma comprende, no ta clara. Anto riba terra, ori nos sta mira, por ejemplo, e caia, cu baxten, cu palemata, cu loge cinta, nos sta baihala, e sitio di taxi nan, tapisei tambe, ting e conversacion cu e diferente grupo nan, cu ting nan interes, bo bo visa, den brede strat. Anto na mesmo momento tambe, nos traja ribe parte di mata nan na Wilhelmina Plain, e sei tambe un proyecto e parte cu nos se llama Crash Program, cu ta canando, la gami bisa sin aquí, cu de menos tempo cu luna, mi ta fruacht, e sei, echt menos tempo. Senhora, para compreender com o comerciante, não, está a reclamar? Seguro que para compreender com não, está a reclamar sobre a diferente costa bem junto. Um não está atendendo que caia, então sempre ora para atender com lugar, está a dona molesta. Por exemplo, se você vai direita, você vai cambiar a ventana na boca, está a dona molesta de estofa, a boca está quebrada, se põe tapol, está a fofelo, que men, amilo, te último, di no comprende cu eta hobby fofelu pa e comerciante na banda je sei ti un problema di economia caminda sì. No stursa cu e nan ti un problema cu nos din cu busca tu sorte manera pa nos iuda stimula e economia da sei nos di VRP ta pur va saca ma stantu proyecto possible pa asine nos iuda genera trabalho de construção e está conosco trabalhando de construção por uma maneira um mecha que te ajuda. Ainda pretende que te nos lo solucione o problema, mas nos por ajuda, sim, então nos está traindo riba e sei.